peunyata droe mukmin seujati uroe nyoe leubeh-leubeh di bumoe Aceh. Beukatham kée aku peugét dakwah. Nyoe peue kon? Beukatham teukeudi kajak meumoto-moto, kadang bak balée lôn, kadang bak meulasah lôn, kamat beudé. Meunyoe kupeugét dakwah ka tembak, tembak dakwah kupeugét. Nyoe peue kon? Nyoe peue kon? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akramana bi ummatin mukarramah wa ahyana bi baladin barakah, yakni Aceh baldatun thayyibah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karimah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Langkah awai saban sabe tameupeusan-peusan, tameuwasiet-wasiet untuk sama-sama geutanyoe peuleueh pujoe dan syukur keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh le that-that neupeuistimewa geutanyoe bansa Aceh deungon padum-padum boh keistimewaan nyang sangat hebat dan sangat dahsyat nyang Allah peunyata bak mata donya, teumasok bak bumoe Republik Indonesia. Antara laén keistimewaan nyang neubri lé Allah uroe nyoe seusuai deungon keuadaan nanggroe nyang teungoh gét that brat membludak fitnah dan propaganda, yaitu Allah ka neupeuseulamat geutanyoe dari propaganda corona. Alhamdulillah, di Aceh neubri lé Po teu Allah neupeubeda deungon bumoe-bumoe laén di Indonesia. Propaganda corona hana mujarab untuk Aceh. Dalam arti neubri lé Allah keupada geutanyoe, deungon propaganda corona gohlom na meuseujid nyang payah gumbok, hana Jumat dan hana beurjamaah. Alhamdulillah. Nyang keudua, deungon propaganda corona uroe nyoe nyang direkayasa oleh kafé bansigom donya, Aceh neubri lé Allah gohlom na balée beuet dan majelis taklim nyang trok peulisi dijak tiep ureuëng hai bi beuet. Alhamdulillah. Dan juga di bumoe Seuramoe Meukah neubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana mapan deungon propaganda, hana lom jeuet seumbahyang Jumat dan berjamaah. Allahu Akbar. Dan juga di Pulau Jawa lôn tuan deungoe telepon demi telepon bak rakan-rakan nyang na di Pulau Jawa. Trok ngon uroe nyoe mantong na balée-balée peungajian nyang han jeuet ureuëng jak beuet, mantong ditiep ureuëng lé peulisi apabila trok ureuëng jak sapat-sapat. Duek bak balée beuet, jak beuet ka trok peulisi dijak tiep ureuëng, han jeuet peusaho-saho ureuëng. Naudzubillah, summa naudzubillah. Bahkan, nyoe buleuen Mulod karab geutinggai geutanyoe. Di Pulau Jawa jih mak meutuwah abu nyang berbahagia. Hana soe po sinyak beurani jak peugét ceuramah lagée nyoe rupa. Hana po sinyak beurani jak peugét dakwah maulid lagée nyoe rupa. Apabila na geutanyoe tameudong abéh tameukreueh peugét dakwah maulid, han jeuet hana peurayeuk uroe lahé Nabi, langsong tamong peunjara. Nyang ka teubukti Habibana, Imum Besar umat Islam seluruh Indonesia Habib Rizieq Shihab, gara-gara geumabéh geumeukreueh peugét ceuramah maulid, peugét khanduri maulid di rumoh, geupeusaho ureuëng. Droeneuh nyan ka dalam peunjara ka sibuleuen leubeh bacut, dan diponis droeneuh nyan 7 thon payah duek lam peunjara gara-gara peusaho-peusaho ureuëng. Naudzubillah, summa naudzubillah. Maka hai bansa meutuwah bansa Aceh, mari udeb hamata até. Bersyukur kepada Allah, lagée nyoe keukhususan geubri lé Allah untuk Aceh. Mantong gohlom sadar geutanyoe tapeutoe droe teuh deungon Allah. Mari saban-saban geutanyoe peuleu pujoe dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet meuiréng saleuem saban sabe geutanyoe peuleu keu Pangulée Alam, Nabi geutanyoe nyang cukup rayeuk di donya dan di akhirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Nyang ka lheueh le that-that neuwasiet neupeusan, propaganda di akhir zaman, maka ureuëng nyan jelas-jelas neupeunyata lé Allah Ta'ala mukmin seujati. Nyang hana carông peuseulamat droe, nyang hana tatuoh baca ayat-ayat Allah, baik ayat nyang teusurat meunan cit ayat nyang teusirat, yaitu keujadian alam. Ureuëng nyan akan neupeunyata oleh Allah sebagai munafék haqqan. Hana meurusan ngon ija rida. Baca bak droeneuh malam nyoe, uroe nyoe, supaya nyoe nyang hadir nyoe bandum ngon neupeuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watée tawoe bak Allah, pajan mantong, deungon apapun keuadaan dan keujadian, iman geutanyoe seulamat, peunghuni syeuruga, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nyang ulôn tuan muliakan, keu bandum gurée-gurée, abu-abu, abon-abon, abi-abi, abati, walid, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée peungajian, pimpinan-pimpinan majelis taklim nyang na di sekitar Bukét Batée Badan nyang mulia raya nyoe. Wabil khusus Al-Mukarram Al-Fadil gurée geutanyoe dan gurée aneuëk geutanyoe, yaitu Abi selaku pimpinan dayah Putra Majma'ul Huda, masya Allah. Lagak that-that nan nyang keujeuet hék bacut bak ulôn tuan ingat. Kru seumangat, masya Allah. Dengan berkat kerja keras beliau dan ubena abu-abu, teungku-teungku nyang laén uroe malam, neutem peuteubleuet mata aneuk cucoe geutanyoe, neutem peuturi Tuhan nyang seubeunarnya Tuhan, neutem peuturi Nabi nyang seubeunarnya Nabi, neutem peuturi teuh nyang hak dan teuh nyang batil. Insya Allah, aneuk cucoe geutanyoe masa ukeue nyang na di Bukét Badan dan sekitarnya akan jeuet keu aneuk cucoe nyang carông bak peutimang agama Allah Subhanahu wa Ta'ala di bumoe Aceh, dang-dang donya neugulong lé Allah, yaitu kiamat. Sekaligus akan jeuet keu aneuk cucoe nyang carông bak peutimang marwah nanggroe pusaka indatu Aceh Seuramoe Meukah, akan han dibalek keu seuramoe Yahudi, insya Allah. Akan han dibalek keu seuramoe Nasrani, insya Allah. Akan han dibalek keu seuramoe PKI, insya Allah. Dan akan han dibalek keu seuramoe sabu-sabu dan seuramoe chip, insya Allah. Dan juga lôn tuan muliakan, ukeue nyang teuhoreumat, keu bandum dewan guru seulaku peumutar roda peundidikan di dayah nyang mulia raya nyoe, dan ukeue nyang teuhoreumat ubena santriwan dan santriwati nyang na di dayah nyang mulia raya nyoe, seulaku calon mujahidin dan mujahidat fisabilillah, sesuai dengan keadaan nanggroe yang sangat-sangat membutuhkan kepada droe-droe neuh, wahai teungku-teungku meutuwah dua uroe teuk, untuk peuseulamat ureuëng, peuseulamat bansa dari ubena peukara nyang teungoh meurajalela nyang hana tatu'oh-pu'oh lé, nyang nyoe ka kon, nyang kon ka nyoe, nyang beutôi ka salah, nyang salah ka beutôi. Dan juga lôn tuan muliakan, ukeue nyang teuhoreumat, Teungku Geuchik bandua boh gampông nyang woe keunoe bak dayah nyang mulia raya nyoe. Dan juga ukeue nyang teuhoreumat, Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Gampông, dan ukeue nyang teuhoreumat keu banmandum tokoh-tokoh masyarakat ureuëng tuha gampông bandua boh gampông, baik roh lam peurangkat desa atawa hana roh lam peurangkat desa. Ateueh nama tuha nyang meusaho deungon tuho bandum ulôn tuan peumulia. Dan juga lôn tuan muliakan ukeue peumuda dan peumudi dua boh gampông seulaku mitra keureuja PHBI nyang na bak dayah nyang mulia raya nyoe. Neuprah pikeran neuseumike, neuprah teunaga neukeureuja, neuprah hareuta neusumbangkan deumi keubon syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majma'ul Huda nyang mulia raya nyoe berkembang pesat untuk menyelamatkan generasi penerus bangsa nyang na di Bukét Batée Badan nyang mulia raya nyoe. Dan juga ukeue bandum kawöm mak, kawöm ayah, adoe dan aduen nyang ka neupeusaho oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala uroe nyoe lam keubon syeuruga Allah nyoe, dalam rangka saban-saban geutanyoe jak tuntot ridha Allah, untuk neujak mita keuleubehan rayeuk duek sikeujab bak lampôh syeuruga Allah, peue fadilah. Leubeh-leubeh tahubongi deungon peungajaran dan mau'izah luar biasa, masya Allah. Rasulullah neukheun dalam saboh hadis, "Julusu sa'atin fi majlisil ilmi afdalu min ibadati sanatin." Tiga teuk lôn tuan baca hadis. "Julusu sa'atin fi majlisil ilmi afdalu min ibadati sanatin." Peue makna? Duek siat bak majelis ileumèe kon beuet duek. Ibarat hadis, ibarat hadis. Duek siat bak majelis ileumèe kon beuet duek toh geuntot mungkin. Bèk lé muphom. Duek toh geuntot kon beuet, kon beuet. Keuleubihan beuet laén lom eunteuk. Keuleubihan beuet laén lom. Nyoe keuleubihan duek siat. Duek siat bak majlis ileumèe, bak teumpat beuet, nyoe lam dayah, afdalu min ibadati sanatin, leubeh gét duek nyan siat daripada ibadat sithon. Allahu Akbar. Bèk neupike droeneuh peue jak nyoe, jak keu gura-gura, na saban tajak dakwah bak pat laén ngon tajak dakwah bak dayah tidak sama. Ih, neukalon keulebihan. Maka nyang hadir-hadir uroe nyoe keunoe neubri lé Allah, nyoe ureuëng-ureuëng geupiléh-piléh lé Allah. Hana mungken keulebihan tersebut geujak bi lé Allah Taala keu sembarangan ureuëng, tidak mungkin. Keulebihan besar, barang meuhai, tak seutôt bak keudè, jareueng keudè na teungku barang meuhai, barang gét. Hana na mandum keudè. Barang murah nyang na rata keudè. Nyang keujeuet droeneuh mandum nyoe beuneusadari droeneuh nyang bahwa ateueh nama ka dikheun lé até beurangkat jak duek lam dayah siat uroe nyoe, nyoe ureuëng geupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala. Kru seumangat, masya Allah. Mak meutuwah, abu yang berbahagia. Sesuai dengan watée dan sesuai dengan keadaan. Adak beurangkadum ék mangat tapeugah haba éh mata uroe ateueh sesuai dengan keubutuhan uroe nyoe. Akan lôn tuan bri mak meutuwah ala kadar ubé mampu ulôn tuan, supaya geutanyoe bandum neubri oleh Allah Subhanahu wa Taala. Óh lheueh neupiléh lé Allah sibagai ureuëng nyang geuneuk peuseulamat oleh Allah, bék lé geupeuteubiet dalam seuh seulamat, insya Allah. Deungon gara-gara sikrek dua haba ulôn tuan uroe nyoe keu droeneuh, nyan ban inong dan agam, tuha dan muda. Tameudoa bak Allah, beuna hikmah, beuna makna. Teuma sikrek sapat eunteuk kadang-kadang watée neudeungoe na nyang ganjé. Nyoe lôn lakée meuáh. Ganjé pakiban teungku? Hai ganjé kadang-kadang bahasa watée neudeungoe lé droeneuh, meunurot droeneuh sinoe agak gasa, meuseue. Kareuna droeneuh sinoe ka ureuëng leumbut-leumbut mandum. Jadi watée trok ureuëng gasa, walau bahasa bék sagai isée meuseue. Ka, meunurot geutanyoe leumbut nyan ka gasa that nyan. Di lôn ureuëng Pidie dumnan gohlom mupeue sapeue, gohlom gasa, gohlom mantong leumbut that. Nyang ka nyan, droeneuh di Aceh Utara sinoe dumnan ka gasa that. Saboh pakan ureuëng leumbut. Nyan bak, na seunang neuh. Bék seunang that ilée, eunteuk neucok keusimpulan. Eunteuk tacok keusimpulan. Peue jeuet tapeuseunang droe deungon datra lah nyan, eunteuk, eunteuk, eunteuk. Ka, mak. Abu nyang meutuwah, nyang mubahgia, asoe syeuruga teumandum, insya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Uroe nyoe seubeunarnya nyoe untông na tenda, adak pun teukeudi abi hana geuboh tenda, lam uroe ka wajéb duek. Pakon? Nyoe kheueh uroe nyoe Allah Taala teungoh geupeujeulaih ureuëng mak meutuwah ban saboh donya. Ban saboh donya. Nyoe teungoh geupeujeulah ureuëng lé Allah. Toh munafék, toh mukmin, teungoh neupeujeulah lé Allah Taala. Nyoe watée, nyoe watée, nyoe watée, beuneuteupeu, nyoe watée. Maka leubeh-leubeh nyoe teungoh tham-tham khauri mulod, teungoh tham dakwah ban saboh Indonesia. Hana si Aceh lé siat. Hana si Aceh. Indonesia. Pakon itam? Hai. Setiap na warna putéh, nyan jeulaih na warna itam. Beutôi. Setiap ada kejahatan, pasti ada kebajikan. Bukan kepada rakyatnya. Tolong putar filem-filem penghinaan ke Muhammad di semua bioskop yang ada di Cina. Nyoe peue kon? Ci tulông jak u Cina. Nyang ngon nyan jak, ngon HP jak, hana kuyue ék pesawat bak droeneuh. Nyang ngon nyan jak. Allahu Akbar. Di Perancis, saboh teuk, di Perancis. Perancis juga sama, sudah mengumumkan oleh Presiden Perancis kepada rakyatnya, diwajibkan semua bioskop untuk memutar filem-filem penghinaan ke Muhammad. Masya Allah. Allahu Akbar. Berarti Rasulullah seolah-olah uroe nyoe lam jeurat ka geubeuet jaroe. Wahai umat lôn, tulông lôn. Ka nyang meunan. Tulông lôn, bantu lôn. Di Indonesia hana dipeugét pengumuman ka jeuet puta filem-filem penghinaan keu Muhammad rata bioskop. Akan tetapi, di Indonesia tulông kalon siat uroe nyoe habaib-habaib teungoh isak lam penjara. Nyoe peue kon? Leubeh dahsyat daripada di Cina, leubeh dahsyat daripada di Perancis. Di Cina dan Perancis cuma filem penghinaan keu Rasulullah sagai diperbolehkan puta bak bioskop. Nyoe peue kon? Di Indonesia, Habib Rizieq ka lam penjara. Habib Bahar ka lam penjara. Lapan droe Habib teuk teungoh di pengadilan. Lapan droe Habib teuk, lapan droe Habib. Lapan droe Habib teuk ulama besar Indonesia teungoh dalam pengadilan. Hana jalan lé, hana jalan lé, tetap lam penjara. Sama lagée Habib Rizieq. Saban. Allah, Allah, Allah. Neukalon. Kah, maka tacok kesimpulan. Ya, inoe, tacok kesimpulan. Geutanyoe nyang ingin peunyata droe mukmin seujati uroe nyoe leubeh-leubeh di bumoe Aceh. Beukatham kée kupeugét dakwah. Nyoe peue kon? Beukatham teukeudi kajak meumoto-moto kadang bak balée lôn, kadang bak meulasah lôn, kamat budé. Meunyoe kupeugét dakwah ka tembak, tembak dakwah kupeugét. Nyoe peue kon? Nyoe peue kon? Karena pakon? Rasulullah neukheun dalam saboh hadis, "Al-ibadatu fil harji kahijratin ilayya," kata Rasulullah. Masya Allah. Nabi neupeuék seumangat geutanyoe. Watée saat ibadat bak watée-watée geunteng. Nyoe watée geunteng nyoe. Neupeuék seumangat geutanyoe lé Rasulullah. Beribadat kepada Allah di saat-saat watée geunteng, haraj, haraj. Haraj nyoe watée geunteng. Kahijratin ilayya. Pahala ibadat nyan sama lagée ureuëng ibadat sajan lôn keu Rasulullah. Masya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Maka peureulée tapeunyata droe lôn mukmin seujati uroe nyoe teungoh peunyata ureuëng lé Allah. Kah, hana kuteutôt ata kah tham, hana kuteutôt ata kah peugah, lôn keuneuk peunyata droe ku mukmin seujati. Man Allah Taala peue na geupeugah dalam Al-Quran sesuai dengan keadaan uroe nyoe? 60% seluruh Aceh hana peugét dakwah Maulid. Nyoe, nyoe. Seluruh Aceh, 60% bansa Aceh hana peugét dakwah Maulid. Alasan keadaan. Meunyoe geutanyoe pih nyoe karena geuneuk peuseulamat lé Allah Taala, hana keujeuet peugét malam, uroe tapeugét. Nyoe peue kon? Han jeuet malam, uroe aku peugét, lôn keuneuk peuseulamat droe aku. Nyoe peue kon? Masya Allah, Allahu Akbar. Neukalon. Kah. Allah Taala neukheun dalam Al-Quran, ci tulông buka siat surat Al-Hajj ayat 11. Surat Al-Hajj ayat 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi man ya'budullaha ala harf. Fa in asabahu khairun itma'anna bih. Wa in asabathu musibatun inqalaba ala wajhihi khasirad dunya wal akhirah. Dzalika huwal khusranul mubin. Baca. Teupeu bak Quran keudeh woe. Peue nyang keujadian woe bak Quran ngon seulamat woe. Peue makna? Wa minan nasi man ya'budullaha ala harf. Sebahagian manusia akan beribadat kepada-Ku di pinggir-pinggir, kata Allah. Harf, makna harf, peue harf? Di pinggir, bak persimpangan. Fa in asabahu khairun, apabila lôn bi keu jih gét keuadaan, kheun Allah. Ini kalon. Apabila lôn bi keu jih mangat tumon bu, surah basa Aceh. Nya, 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 nya. Ini kalon ayat Quran, ini ayat Quran. Ka. Apabila lôn bi keu jih hana teumakot keuadaan, hana soe peutakot, itma'anna bih, mereka bergembira, peunoh seumeujid, peugét dakwah, khauri mulod raya-raya. Ini peunoh dayah, pakat mangat tumon bu. Gét keuadaan. Wa in asabathu musibah, apabila lôn akhirat. Nyang hana peugét khanduri mulod kali nyoe, rugi dunia, rugi akhirat. Zalika huwal khusranul mubin. Rugi yang sangat nyata, rugi yang sangat besar. Itulah kerugian yang tidak lain. Masya Allah. Na hayeue ayat Quran. Meunyo tawoe bak Quran, ini kalon meunyo tawoe bak Quran. Ubena keusalahan geutanyoe nyang hana peugét dakwah kali nyoe. Gara-gara teumakot ngon corona. Gara-gara teumakot ngon ancaman. Iya keu idrop. Dan sebagainya, sebagainya. Masya Allah. Sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala geulakée bantu bak geutanyoe. Di saat membutuhkan bantuan, nyoe keuh uroe nyoe nyang paleng peureulée bantuan, pakon uroe nyoe tatrét. Barokon hana that peureulée bantuan, pakon barokon maju. Teubukti, hai, inoe deungoe ayat Quran lom, deungoe ayat Quran lom, deungoe, deungoe, deungoe. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah wa ulaika humul muflihun. Surat Al-A'raf ayat 157 leubeh kureueng, insya Allah. Peue makna? Maka bermula orang-orang yang beriman dengannya Muhammad. Nyoe kheun Allah. Falladzina amanu bihi. Nyan bihi nyan lôn kalon rata tafsir, ha nyan diwoe keu Muhammad, hana ho laén. Ubena tafsir, hi nyan woe keu Muhammad. Wa azzaruhu, kata Allah. Mereka membantu akannya Muhammad. Mereka membesarkan akannya Muhammad. Beutôi? Beutôi? Geutanyoe nyang ka lheueh tapeunyata droeneuh meuiman keupada Muhammad, geutanyoe harus beuseudia membesarkan Muhammad. Beutôi? Beutôi? Uroe nyoe na peureulée Rasulullah tapeurayeuk? Saat Rasulullah ka ipeureundah, ka ipeuubit, ka ipeuhina bansaboh donya. Uroe nyoe na peureulée keu geutanyoe untuk peurayeuk keulayi Nabi Muhammad? Pakon uroe nyoe tatrét, pakon uroe nyoe watée na ureuëng tham tatrét? Sementara pembesaran kepada Rasulullah, uroe nyoe nyang sangat dibutuhkan, nyoe nyang sangat dibutuhkan. Wa nasaruhu, geukheun lé Allah Taala. Wa nasaruhu. Setelah mereka membesarkan akan Muhammad, mereka membantu akannya Muhammad. La ilaha illallah. Hai, hai, hai. Rasulullah uroe nyoe na peureulée keu bantuan geutanyoe? Bansaboh donya teungoh dihina Rasulullah. Aneuk cuco Rasulullah teungoh isak lam peunjara saboh-saboh. Maka Rasulullah uroe nyoe nyang ka geubuet jaroe geulakée bantu bak geutanyoe. Allah geuyue bantu. Bantu kheun Allah. Bantu. Maka sangat kureueng aja umat Muhammad nyang atrét-atrét uroe nyoe. Di saat Rasulullah membutuhkan bantuan, di saat Allah Taala menyuruh kita hari inilah yang butuh bantuan Muhammad, bantu. Uroe nyoe tatrét. Na kureueng aja tanyoe umat? Nyan tapunyuem-punyuem keudroe, tapunyuem-punyuem dum na kureueng aja geutanyoe berarti. Maka bék mayang. Meunyoe tatem eu ayat Allah, tatem eu hadis Rasulullah, nyang hana peugét dakwah kali nyoe penyesalan luar biasa. Penyesalan luar biasa. Pakon? Hai, hai. Itanyoe han ék tajak keudeh u Cina tapeugét demo dan takoh takue presiden Cina gara-gara ipeubiet pernyataan nyan. Han ék tajak keudeh u Perancis takoh takue presiden Perancis. Nyoe peue kon? Han ék tajak keudeh u Jakarta tareugam bosoh, tapeugét bosoh ikeue Jokowi, kutakat muka keutika. Han ék tajak keudeh u Jakarta dan han trok bak Jokowi, tajak han trok, han trok, han trok, 50 lapéh jaga. Ka nyan, hana tateumeung peugét bosoh ikeue bak muka Jokowi, hana tateumeung, hana tateumeung. Ka nyan. Deungon tapeugét dakwah lagée nyoe rupa seolah-olah, ya, inoe. Deungon le tapeugét dakwah. Kali nyoe bék tiga, lhée agoe peugét dakwah saboh meunasah. Meuteue. Ka nyan. Deungon maken le tapeugét dakwah saboh meunasah kali nyoe seolah-olah ka iteubiet makna. Peue? Ka lheueh tajak u Cina takoh takue presiden Cina. Nyoe, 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 nyoe. Ka lheueh tajak keudeh u Perancis takoh takue presiden Perancis. Ka lheueh trok tanyoe Jakarta tareugam bosoh ikeue Jokowi, pak takat keutika takue. Deungon gara-gara le tapeugét dakwah kali nyoe. Karena kali nyoe sangat membutuhkan kepada bantuan nyoe neukalon. Maka mak, abu, aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga. Insya Allah. Insya Allah. Seulaén daripada geutanyoe peugét dakwah maulid. Nyoe cerita maulid hana teupeugah uroe nyoe, hana teupeugah uroe nyoe, han sép watée, han sép watée. Keulebihan peurayeuk uroe lahé Nabi, ka nyan, toh ayat. Ka nyan. Sang ka meumada deungon ayat lôn baca saboh sanyoe ka meumada sang. Saboh pakon? Peugét khanduri meuleuet. Peugét dakwah maulid. Nyoe hana laén tujuan seulaén daripada peurayeuk Rasulullah dan bantu Rasulullah. Nyoe peue kon? Maka sangat keliru dan salah apabila na manusia dalam kalangan Muhammad sendiri yang menyatakan, "Nyan khanduri meuleuet hana geuyue lé Allah lam Quran." Salah. Nyoe, nyoe. Nyan peugét dakwah maulid hana geuyue lé Allah Taala lam Quran. Salah. Teuma ngon ayat bunoe pakri jeuet neupeuphom teungku khanduri meuleuet peurayeuk Rasul? Nyan inoe. Peugét dakwah maulid bantu Rasul? Nyan inoe. Pakri jeuet taterjemah keunan teungku? Hai. Nyang geumaksud lé Allah Taala peurayeuk Rasulullah. Kon tacok Nabi tiak gulam-gulam. Kon teungku. Ci tulông peugah sigoe bak lôn toh laén cara seulaén daripada khanduri meuleuet cara peurayeuk Rasulullah. Ci tulông peugah sigoe bak Nabi toh. Nyan keudroe ateueh, karena yo tamong neuraka, galak tamong syeuruga. Salatlah awal waktu. Berjamaah lagi. Nyoe nyang geuyue lé Allah lam Quran bunoe keu Nabi, nyang geuyue keu Nabi, kon keu geutanyoe, kon keu Nabi toh. Maka hana laén cara seulaén daripada peugét khanduri neukalon. Bantu Rasulullah, bantu Rasulullah peugét dakwah beuleu. Nyan dakwah. Pakon? Hai. Nyoe nyang geutanyoe peugét nyoe buet Nabi teungku nyoe. Nyoe sambongan buet na meuhambo Islam ban saboh donya gara-gara dakwah. Nyoe peue kon? Yeh neu, kong Islam lam saboh-saboh nanggroe gara-gara dakwah. Bék dipike kiban. Maka dakwah nyan buet Nabi. Watée lheueh hana lé droe Rasulullah geusambong lé sahabat. Watée hana lé habéh sahabat mandum ka geuwoe bak Allah, geusambong lé tabi'in. Nyah, nyah. Geusambong lé tabi'in. Hana lé tabi'in ka habéh geuwoe bak Allah, geusambong lé tabi' tabi'in. Nyah, nyah. Sampai trok keunoe bak geutanyoe, trok agama neumé, soe mé, ureuëng nyan dakwah. Nyoe peue kon? Maka nyoe buet Nabi, bantu. Jelas? Hai, jelas. Ilop lom akai Wahabi peugah nyoe bid'ah. Rasulullah sendiri geukheun keudroe geuh, peue neukheun lé Nabi? "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayya," kheun Nabi. "Min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Masya Allah. Peue makna? Hana sempurna iman seorang kamu, kheun Nabi. Nyoe ata Nabi kheun keu geutanyoe. Hana sempurna iman seorang kamu sebelum kamu mencintai akan aku melebihi daripada mencintai dua orang tuamu. Masya Allah. Tiga tu geutakat lé Nabi. Tidak sempurna iman seorang kamu sebelum kamu mencintai akan aku melebihi daripada mencintai anak-anak cucumu. Wa waladi, la ilaha illallah. Tiga tu geutakat lé Nabi. Hana sempurna iman seorang kamu sebelum kamu mencintai akan aku melebihi daripada mencintai manusia lain sekalian alam. La ilaha illallah. Kak, kak, mak, nyahai. Droeneuh ureueng inong hana geuanggap sempurna iman lé Rasulullah sigohlom cinta keu Nabi melebihi daripada cinta keu lakoe. Ék neupatéh? Ék neupatéh? Ramé ureueng meuiman disinoe neubi lé Allah, alhamdulillah. Pat laén watée lôn tanyong nyan hana geujaweueb meusidroe. Hana geujeuet jaweueb, watée geuneuk jaweueb keureuléng ateueh lakoe peue na geubli ya. Oh ya Allah, manusia terlemah iman. Nyoe bah akidah teungku hana peureulée keureuléng ateueh lakoe. Karena pakon geuharab keudroe geuh lé Rasulullah, droe geuharab Rasulullah. Ngon manusia laén harôh leubeh cinta keu Nabi. Dan i kamoe agam hana teupéh, i kamoe agam hana teusinggong, i kamoe agam hana palak, i kamoe agam hana miak peuleumah paleuet bak droeneuh watée neuwoe eunteuk, gara-gara tajaweueb cinta keu Nabi melebihi daripada cinta keu lakoe. Kamoe agam ureueng meuileumé geubi lé Allah, ureueng nyang mengutamakan akidah. Ingat. Meunan cit ureueng agam, ureueng agam hana sempurna iman neupeugah lé Rasulullah. Sigohlom cinta keu Nabi melebihi daripada cinta keu peurumoh. Nyoe haba Nabi. Beuhai, hai, hai. Seulaén ngon khauri meuleuet, inoe ngon peue laén taneuk peuleumah droe cit leubeh cinta keu Nabi. Ngon peue cit peuleumah cit peugah sigoe bak lôn. Seulaén ngon khauri meuleuet, seulaén ngon khauri meuleuet, ngon peue laén cit peugah sigoe. Ngon seulaweuet, seulaweuet pih bid'ah, meubuli kibak binatang jih. Yo. Bak binatang jih seulaweuet pih bid'ah, he. Nyoe bak geutanyoe, nyoe bak geutanyoe nyang teupeue droe, nyoe bak geutanyoe nyang sadar, maka meunyoe kon khauri meuleuet ngon seulaweuet. Tajaweueb. Nyan pih bak beulaga jih bid'ah. Uma teungku gata that nyang gohlom, nyan gohlom nyan, leumoh that mantong. Nyan leumbut that nyan mantong nyan. Kenapa kan seumaken brat gasa tapilat awaknyan, seumaken le pahala bak Allah. Janji Rasulullah. Hadis geuriwayat lé Fudail bin Iyad. Kana hadis nyang geuriwayat lé Fudail bin Iyad. Ya, sibarang kasoe nyang tem dot-dot, nyang tem pilat-pilat, Wahabi ahli bid'ah, maka orang itu saksikanlah olehmu, orang itu adalah orang beriman, kata Rasulullah. Sibarang kasoe nyang seunang até keupada ahli bid'ah, seunang até, bèk kheun-kheun sapeue ai keu gob, hana mupat-mupat, meutuah. Anjir kheun-kheun sapeue keu Wahabi, cinta that gobnyan keu Wahabi, mungken na aneuk keumuen geusinan meuteue mukeue. Nyan ureueng nyang seunang até keupada Wahabi nyan, Allah cabot iman dalam dada 2/3. Allahu Akbar. 2/3 geucabot iman dalam dada. Nyan barô seunang até keu awaknyan, gohlom na lam kawan nyan tengok, gohlom. Barô seunang até keu awaknyan. La ilaha illallah. Ka, sampai-sampai Rasulullah geukheun, "Apabila kamu berjalan pada satu jalan, bertemu dengan ahli bid'ah, maka ambil olehmu jalan yang lain, jangan kamu berjalan pada jalan itu." Nah, ayeuh. Geuyue sè, geuyue jak jalan laén. Han geubi meujak bhok ngon awaknyan. Ini, ya Rasulullah sendiri nyang kheun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hai mak, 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 hai mak. Soe cinta droeneuh keu Nabi ngon keu aneuk? Alhamdulillah, cinta keu Nabi. Ci tulông tunyok jaroe siat lam kawan nyoe nyang sie kaméng watèe khauri mulod. Man ék cocok ata bak babah tanyoe ngon nyang sebenarnya, ék cocok. Oh, inoe lôn tanyong sigateuk keulai. Nyan inoe tanyong sigateuk keulai. Ci tunyok jaroe lam kawan nyoe siat nyang sie-sie leumo watée peukawen aneuk. Mandum kan? Mandum, mandum. Mana ni hana tunyok sagai malée. Ya. Ka, hai, hai. Nyan berarti lidah geutanyoe sulet, nyoe musulet. Pakon sulet? Hana keunyataan cinta keu Nabi bak babah. Ka, watée khauri meuleuet tiji, hu khauri meuleuet siblah jaroe tahu. Kulah bu limong boh kulah, nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe, nyoe, na kan, nyoe kan, nyoe kan. Ah, neukeu, nyoe, nyoe, nyoe. Kulah bu limong boh kulah, pasoe lam pangkreh kroh. Kan nyoe? Tiji rantang saboh. Hai rantang, blét, peue kheun sidroe. Beurangkapeue jih ka lôn muphom, peue neukheun blét, neukheun suson. Kan nyoe? Na nyang kheun suson, jeuet cit, hana peue-peue. Na nyang kheun blét, hana peue-peue. Rantang jeuet cit. Ka, nyan saboh rantang nyan mak meutuwah, dumpeue ka na i dalam. Man tabayangkan dumna sapeue. Masya Allah, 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 Allah. Manok potong tabloe keudè saboh. Hana habéh man saboh lam rantang nyan, siblah tinggai rumoh. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe, nyoe kan ata kupeugah-peugah kenyataan dan kejadian, Teungku. Ah, ya, hai. Nyan tatiji khauri meuleuet siblah jaroe, lagée tahu khauri. Neusi jeuet tiji, neusi tiji, sigoe watée neutiji, neungieng ateueh jaroe dan neupeurasa. Na meuhi hu. Neusi, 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 neusi. Ka, hai, hai, hai Teungku, hai mak, hai abu, hai, hai, hai. Khauri meuleuet kan khauri geuyue hu, hu, wa. Saboh pakon nan mantong khauri meuleuet, khauri peurayeuk uroe lahé na, neu. Hai, hai, neukalon nan, neu, nan, nan, neukalon. Khauri peurayeuk uroe lahé Nabi. Hai. Nyan tatiji khauri tahu na meuhi peurayeuk. Hah? Hana. Kiban Teungku, kiban cit Teungku beumeuhi khauri peurayeuk, nyan lam raga boh tu'ôn ateueh u. Khauri peurayeuk, nan mantong khauri peurayeuk, beumeuhi khauri nyan khauri tapeurayeuk. Peuduek ateueh ulée. Mé u meunasah lam raga nyan bebe raga. Na soe peugah barokon lagée nyoe? Nyoe keuh sinoe meuteng paneng geutanyoe, nyoe keuh nyoe pat. Saboh pakon, watée phon-phon nyan hana jeuet tapeugah meunan pakon, teungoh tatarek ureuëng beuitem mantong ilée khauri. Asai ureuëng beuitem khauri ilée. Nyan bak beuitem khauri ilée nyan sampai kiamat donya. Sampai kiamat beuitem khauri ilée. Sementara khauri nyang hakikat droe kiban, na peugah-peugah, na peugah-peugah, na peugah-peugah ilée pakon han item lé khauri. Enteuk. La ilaha illallah. Ah. Meunyoe kon lagée lôn peugah, neusitulông jak bak jeurat indatu teusiat nek moyang geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Nyang ka 10 thon nyang ka u likot, neujak neuduek bak ulée neutanyong, "Kiban macik khauri meuleuet droen barô jih?" Ci tanyong siat. Khauri meuleuet indatu geutanyoe, bansa Aceh barô jih. Ah. Geupeungui idang ubé-bé raya geupeungui. Ban saboh Aceh, nyoe ata dudoe nyoe, tijik-tijik bloe bu peue? Ah, bloe bu kotak bak keudè kana. Hana magun di rumoh, khauri meuleuet bak putôh ya bloe bu kotak, limong boh kotak kana. Nyan ata dudoe nyan, ata dudoe. Wah. Teuma nyang hireuen teuka nyan ata dudoe nyan nyang idong, jih ka gadôh. Nyoe nyang hireuen teuh. Ka, maka meunyoe geutanyoe taneuk buktikan cinta keu Nabi melebihi daripada segala cinta, meunyoe aneuk paleng kureueng takhauri watée peukawen lumo tasie. Khaurilah khauri meuleuet paleng kureueng. Ah, paleng kureueng. Ét manok lam geurupoh i rumoh beuhabéh. Nyang meunan lah paleng kureueng. Iték lam geurupoh beuhabéh, beusoh geurupoh. Nyan, abéh khauri meuleuet, bloe bijéh laén keu khauri meuleuet thon ukeue. Muphom? Nyan paleng tidak, paleng tidak. Nyan ilôn pih ka kutreun that cara peugah nyang ka treb that nyan. Nyoe lôn peurasa droe nyan, lôn peugah nyan cara peugah ka matrét nyan, jiôh that ka matrét. Nyang hak droe kiban cara peugah, meunyoe aneuk watée tapeukawen lumo tasie, meunyoe peurayeuk uroe lahé Rasulullah, hanjeuet kureueng. Hanjeuet sagai-sagai leumah leubeh cinta keu aneuk mantong geutanyoe ngon keu na. Masya Allah, Allahu Akbar, la haula wala quwwata illa billah. Maka mak, Abu, aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga. Nyan ban kaidah khanduri meuleuet. Maka hana meurusan deungon sesuatu apapun untuk jak larang geutanyoe bék khanduri meuleuet, jak larang geutanyoe bék peugét dakwah maulid, tidak ada urusan. Hana urusan. Hai Teungku, corona ya teuh. Watée takalon bak beurita maté ureuëng ramé that ka keunan, keunan. Taeu bak beurita. Peue lom nyang peugah, yo po, peue nyang peugah dasi UBB jeuet bak dada. Keunan, meuyakinkan. Nyoe na ureuëng ka maté deungon corona di Indonesia 2 juta orang. Waspadalah. Mari sama-sama kita jaga protokol kesehatan. Jaga jarak. Jangan lupa pakai masker. Awas, bahaya banget itu corona. Hah, itanyoe han puléh bak taduek di rumoh tadeungoe beurita nyan. Tahôi aneuëk ai gam, ai gam, bék that ka teubiet lam kawan ramé. Hai dara, hai dara, nyan ho nyang kajak ka pakai masker. Ka nyoe? Hai, hai. Watée saát lagée nyan keujadian geutanyoe ka gara-gara atra lah nyan, mantong iman lam dada? Mantong iman? Hana lé. Ka gadôh Teungku iman. Nyang keujeuet, hai. Pakon corona nyoe neupeugét lé Allah Taala neupeuteujadi peurtama sekali di Cina, provinsi peue? Hai, peue provinsi teujadi phon corona? Wuhan. Hai, hai. Nan teupeue kasiet? Nan teupeue kasiet pakon meucéh sinan, nan teupeue kasiet? Nan peunyakét nyan kon corona Teungku, peue cit Wuhan. Nyan ayat Allah baca, nyan ayat nyang teusirat. Itu Wuhan Teungku, karena terjadi di Wuhan. Bukan kebetulan, kan sengaja Allah terjadikan di situ. Keupeue? Supaya ngon jeuet ibaca lé umat bansaboh donya nyang bahwa nan jih nyan Wuhan. Ngon bahasa Cina takheun Wuhan, bahasa Arab Wuhan Teungku. Teuma peue teuma Teungku peunyakét nyan, nyan inoe takalon, nyan inoe neu, nyan hai. Nyoe lôn peupanyang antina bacut supaya bék gabuek ngon masker. Lôn tarek antina bacut bék gabuek ngon masker. Lôn tarek antina bacut bék gabuek deungon protokol kesehatan. Bék teupeungaroh ngon atra lah nyan. Peue hikmah Allah Taala jadikan corona itu di Wuhan? Pertama, dengar. Rasulullah bersabda dalam saboh hadis, "Yusyikul umamu an tada'a alaikum kama tada'al akilatu ila qas'atiha." Sahabat bertanya, "Wa min qillatin nahnu yauma idzin ya Rasulullah?" "La," jawab Rasulullah, "La, bal antum yauma idzin katsir." Dijawab lé Rasulullah, "Ka, walakinnakum ghusa, ka ghusa usail," kata Rasulullah. Peue makna? Selagi akan trok di akhé masa, neukheun lé Nabi, gata hai umat lôn akan dikuran lé umat-umat laén lagée ureuëng kuran makanan bak meja makan. Bék lé muphom, muphom? Umat Islam di akhé masa neupeugah lé Nabi akan dikuran lé umat nyang laén lagée ureuëng kuran makanan bak meja makan. Diungkho, ha, ya, wap, wap. Nya, nya, nya. Sahabat neutanyong, "Wa min qillatin nahnu yauma idzin ya Rasulullah?" Peue gara-gara kamoe watée nyan kani that-that ya Rasul? Geutanyong lé sahabat. "La," geujaweueb lé Rasulullah. "Tidak. Bal antum yauma idzin katsir." Bahkan kalian waktu itu terbesar, terbanyak. Bansaboh donya mayoritas umat, Indonesia mayoritas umat, neukalon. Kamu terbanyak, tapi kamu bagaikan buih di laut, kata Rasulullah. Lagée ie kuboh laôt dipeuek-peuek lé riyeuk, tan soe bela, tan soe bantu, tidak bersatu. Nyoe peue kon? Nyan neukalon. Terus kenapa ya Rasulullah, geutanyong lé sahabat? Allah neucabot rasa teumakot dalam até kafé keupada gata. Walau gata ramé, dalam até kafé hana teumakot lé keupada gata umat Islam. Ka trok peue gohlom? Ka trok peue gohlom? Geutanyong lom lé sahabat, "Pakon ya Rasul?" "Karena dalam hati kalian di akhir zaman," kata Rasulullah, "walau kalian banyak, tapi hati kalian sudah dikuasai oleh penyakit wahan." Deungoe. Geutanyong lé sahabat, "Wa mal wahanu ya Rasulullah? Apa itu wahan ya Rasul?" Rasulullah neujaweueb, "Hubbud dunya wa karahiyatul mauti." Pungo keu donya rata-rata. Yo keu maté beureulebihan. Ka trok. Ka trok. Gara-gara lagak keu Honda, peureukeuen galak keu Honda lagak. Galak keu Honda model barô ban iteubiet. Hana meurusan ngon haleue hareuem, nyang peunteng Honda nyan beumeuteumeung bloe. Beutôi? Gara-gara pungo keu rumoh lagak. Hana meurusan ngon haleue hareuem, nyang peunteng rumoh nyan beuteudong. Nyoe peue kon? Neukalon. Uroe nyoe, apabila na ureuëng peutakot-takot geutanyoe bak maté, geutanyoe, nyan hanjan lé teumakot teuh. Keu Tuhan yo. Neukalon. Ah. Hana teuingat lé nyang bahwa tanyoe maté ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Iyo pakai masker, hana lheueh-lheueh masker babah-babah. Karena yo that keu maté. Ka. Tuléh lam bak spanduk, ho nyang tabaca. Rata spanduk meutuléh, "Ingat covid, ingat, ingat masker." Nyoh, nyoh, nyoh. Ah, ingat covid, ingat masker. Geukheun lé Allah, "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Ka sandiwara ngon lôn, ah, kheun lé Allah. Nyang gara-gara tulisan nyan, gara-gara tulisan nyan. Ka nyoe? Hai, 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 hai. Andai kata covid nyan nyoe na soe bi? Allah. Nyoe masker bi. Peue pasai ingat covid, ingat masker? Pakon han ingat covid, ingat Allah ilée. Nyoe peue kon? Ingat covid, ingat Allah. Tatuléh di yup, pakailah masker sebagai alat usaha kita. Nyan hom. Nyoe, nyoe. Nyan lôn jempol. Nyoe. Nyoe kan, ingat covid, ingat masker. Maka meuteujadi itu geupeugah lé Allah, geubalek, geubalek lé Allah. Soe-soe nyang pakai masker, mandum keunong covid. Saboh pakon, kamoe beutingat keu masker. Neukalon, nyan hai, nyan hai. Ipai Pulau Jawa, dumna menteri-menteri nyang diponis positif covid gara-gara masker. Ureuëng pakai masker, Teungku. Nyan hai lom. Nyan wakil gubernur geutanyoe Nova. Nyoe kon ureuëng pakai masker nyan. Meukeu ureuëng di Aceh mandum peue aneuk sikula ini tu tem katok jih bagi masker nyan. Ah, jih bagi masker. Tapi ka lheueh positif, ka lheueh isolasi. Neu. Pakon gara-gara masker. Ka. Meunyoe meunurot lôn, jelas. Meunyoe meunurot lôn, jelas. Karena pakon? Karena leubeh bahaya pakai masker ketimbang hana pakai masker. Neu. Nyoe meunurot lôn, meunurot lôn. Soe nyang teukeudi hana cocok, enteuk bantah siat enteuk bak lôn. Ka, karena lé geutanyoe tuléh, tatuléh durhaka ngon Allah. Ingat covid, ingat masker. Durhaka ngon Allah tulisan nyan, durhaka. Pakon durhaka? Ayat Quran, deungoe ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Surat Taha, ha? Surat Taha, surat Taha. Ci buka, siga ci buka. Peue makna? Barang siapa yang berpaling daripada mengingat lôn, ka ingat peue laén, ha? Ka kon lé ka ingat lôn, ha? Lôn peuseumpet udeb kah beuh kheun Allah. Ingat. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Nyan awaknyan lôn peuseumpet udeb kheun Allah. Ku peuseumpet udeb kheun Allah. Gara-gara pakon? Ka taminah daripada ingat Allah, ka taingat masker uroe nyoe. Nyoe ayat Quran, ayat Quran. Pakon watée tuléh hana ingat ayat Quran, pakon han? Kah, maka uroe nyoe geupeuseumpet udeb lé Allah. Dumna seumpet ka Teungku udeb, ya hai. Ureuëng ka pakai masker. Moto pakai stiker. Nyoh. Nyoh, nyoh, nyoh. Nyoh. Tajak u rumoh sakét, katan dokto. Hana ipeuubat lé ureuëng dokto uroe nyoe. Gara-gara beujeuet keu covid. Dokto hana tamong lé uroe nyoe. Yeh neukalon. Minyeuk ngon gaih payah catur nyan lom. Di uri inong dong antri bak cok gaih nyan. Meuritik nyan. Allah, Allah. I kamoe nyang agam-agam pih bak galon. Meusikilo-kilometer peudong moto antri hana bensin bak galon. Nyan. Allah.